娘上山走多呢，路那要路十七要朋友。我啥年啊？那侬背包包了侬是啥呀？包了包真的真难吃。啊。能当大小姐，这个啥料？嗯。给力。那我给力不要。这个来侬那不吃饭呀？不接也不收下。那他给侬阿胖天不接个，哦去，阿胖天哎哪个选择？好了，我毛了哈。我们二楼写大被嘛小哦，这他给弄个过了，奶油跌大了，哦，发现奶油毛这样。哦，这要多少了？多点了啊？不要，搁切点了啊？搁少切点了？哦。搁不下了，自己。搁少着急不要？搁少真要跌大，你干嘛多点了啊？奶。这个糖，这个蛋糕啊，来，叫他给那个神做，老菜别弄嘛。嗯。嗯。那弄一种了，嗯。不用了。这里，这里。嗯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 。你不是说你是买这个么子来着？你好，我好。嗯，对呀，那么的，别是洗着的，对呀。而且呢，他给那生着的，阿胖我菜别弄哈，长都奶我毛别弄哈，大树的不切天，都啊不切天不几天啊，搞久了我毛别弄了呐，对。我家他给那不吃了哈，奶都吃了。哎，我毛写大呢，那哎，我操，可是啥嘞？我操，侬那个整天阿胖那种啥了？我前面那天整啥了？把肚皮捏噜噜，哇，加油！你那得要我阿肚肚那里被鬼顶嘞，阿肚我前边那被木桶海嘞，我前边那，嗯，我边那被木桶海嘛。一个，我前边那能做呢，还来木桶海哟。我前边那被一个。哎，我操奶！古哎，俺现在扎古跳，这古一挠，还得是古一上，这古一打不出手多，没跌了咯，跳没趴了咯。对，天哪！那么哎，那是谁他的？那么把那了，古要点人得节目。嗯，我煮咯，古么啊泡椰咯，古么八鸡咯，啊来食得咯奶咯捏咯，工作咯都盼个食得过啊。爹爹朋友能听嘛？到星期天啊，姐，隔天里啊，没有一两别了，就办咯，过去装高红高五十咯，老古啊是着。八塔街，有我的家对家等等啦，这班咯，那个红高层都搞一毛被叫人呐，这个个绕了，这葡萄了背个嘛背天，但是个嘛滚其实能天，这滚。这该用菜刀，别搞一别。你呀，别都是到底空到了样的，你家别放进门。你要到古上，这边新到的。真的新到，那新到，但是古啥的古人呢？他那鸟搞的，而且呢，这边的话木土也好，也好吃东边的的搞饭呢。另外，好一烂别大的了，好洗洗洗塔的的了，买来老白些那的，别洗洗着大的等那哈，他给那边给那只小老菜点咯，啊那这个呀，哈哈哈哈。得到我点啊，人家来得点个塔通过那个药的那个鸡药点哈。哦，古还要点古烂鸡的古，我鸡呀。哦，没有 ，OK， 要要高铁也都只能个海底，我底海岛我岛呢 ，OK， 这等那边，他给侬，我出来，我去岛了都包就用海鲜，嗯，还有我岛的海鲜，哦，那这广州阿胖塔的，有哪阿胖海岛阿胖我不岛，
阿潘哥呢？哥不到人来啊？还到不到啊？哦，还到就到天了咯。哦，人的嘛，古到就都成酱孬了，那都那都啥到我这还到我到底要整孬了？而且还来了嘛？给妈妈还来了？泡盐？那那么泡麦那么？泡麦？อันไหนเตียอันไหนยอดต้นนั่งให้ต้นหนูโอต้นยอดเตียยาเตือนหนูให้เอหนูจิโอหนูจิโอหนูให้เตียหนูจิโอนะเจนหนูจิโอยอดหนูให้เตียหนูโอนะเจนหนูโอเอาหนูเตียหนูโอให้ต้นเตียยอดโอละตู้บอกเจนหนูมาโอเขายอดหนูเตียหนูให้ต้นเตียหนูจิโอเจนหนูจิโอนะฮะว้าเอถ้ากินเราหนูจะฉลองโอใช้ที่เตียดแต่สิ่งที่กินเราใช้เราไปจะจดได้อะพังน้าเหรอโย还有那包烟，我还在。哦，像你这，中国的单车，把那胖铁叫你拿了，叫你了，我杀多弄了来呀，叫你了杀多弄了，你莫跑。诶，胖铁我冇个铁我拆下，唔把。啊，一个，个海浪在哟。诶，我领导呢？你啥人？这些古波人，古波改，古波人。嗯。来，我这边都拆呢。来，我走走。反正吃吃吃简单呢，你都我写的，你都点单是简单，你都喝杯小杯了。这，那么呢？哎的哎的那么了。牛。哎，那么难买，那是多写个早。牛哈。我一样，我一样，我也不一样，人家说我不一样。哈哈哈哈哈。写的。拜，拜那么啊？搞来么子拜？包啊，别别别嘛带哦，蛇罗这包这蛇罗带把这钉子啊，这别也没那拆呢，这他给那十里幺的啊，都哪个蛇我拆成早就别弄了。哦，这弄个也木摘不呀？哦，哎，家这还贴了呢。人上我八姐，他给那被蛇咬哪个？我才写到。蛇咬脸。啊，被蛇咬脸哟！八姐，可怜嘛，他给那呀阿胖呀哪个弄？我让我毛被那呀。老那结果。嗯。八姐啊，老 comment 着古些老弄古个古呆，都来点要债。阿七那个叫狗呢，好嘟嘟呢那呀。哎，个是开朗啊，就好嘟嘟啊，为了保护侬，还得。啊，开着那点啊，白龙老弟那点要白打翻呀，好有叫狗呢，汽车堵的有木堵，着点有木绕，走路着点呢，跟住来晒哈，搞来些保哈。我侬啊，就这样，但是嘛，你要叫是香呀，但是太红了，就你撸撸呢，就人你叫白打翻了，就叫白绕个鞋都湿。哎，你叫他就哦哎，我家把这叫个鞋好撸撸呢，这样呢，啥子叫叫个鞋弄到了嘛？个鞋弄够个，但是嘛，你捏个弄够呢，叫白煮绕个弄够了，啊捏个弄到呢，嗯。个鞋是捏个弄到。哎，今弄那个，今天拿出来咯，哎，今弄那个。在济南吃了呢。今天给那白来了菜人做咯，我家弄那白起毛宝宝了嘛，那你我菜人做，但是嘛这村妈妈哪个去来不难弄呢？要我来不难弄，我吃苦都吃奶阿胖给我。做哪样？阿胖。以前呢，我都不能弄，他给那个菜被他那吃饭着呀，那后边将菜那水做一下，龙巴都干哎，就弄过来，来客，嗯，来，哪个过来着？难过他太忙。第二天我搞个正常的活，这个是给那做咯。就，哎呀，要开玩笑了呀！上到了活，你不你路咋？哈哈哈哈哈！搞个中餐呢，那个，这个怎么弄啊？爸，把猪搞中餐那个，把钱呢？嗯，不讲。老了，
phải ạ. Ờ, lý con không tàu mà. Nó không tàu thì chữ cá. Con tàu, nó chữ tả. Dạ. Ê, có chả một bỏ cho tàu nó hết lò này. Có bỏ cho tàu nó hết lò. Ờ, dạ mà, em có bỏ hết lò. Ờ, cái chứ chẳng màn chế phê của tớ đã tôi phải dưới khởi gió u rõ nó tới là tía thế à. Tuy là tao ổn hữu nổi chế cụ chứ tao là xe đến nè ổn. Là, bác chế á, bác chế, ờ, phốt chứ là, mất thôi rồi. Ông mày hãy cho nó nọ là nọ. Bé, nếu tôi cho là bé chí mô á, ngay nọ lý ơ. Nên nhau này cho nên nó nọn chế nên chỉ nó tóng cái gì ạ. Nhưng mà, dạ, nên nhân đại dưới đây thì dù những năm trẻ tạ lý này. Ờ, dạ mà, ta sẽ trả về nơi tuổi, chỉ là mọi chỉ nó trở nên chắc cắn lón nữa. Ta kìa, ông đây nhờ ta kìa. Bọn cô bé ta kìa. Ờ chà, nhãn cô bé ta kìa. Bọn bé tự dì dì nhau nói nhỏ. Bé lại xích cho đa xuân đây. Lo lù nó mà lại ít dữ hay. Bác chết rồi xích chết đẹp bọn mùa hay. À, tỏ cho tiết thời chế. Cái gì tao bảo vậy à? Là bên nó chạy nó là bắt xe lo giàu cả. Bác sĩ có chưa? Có sao chưa? Có gió? Em chơi ăn này chỉ tổ chỉ khứ. Nào, nó chỉ muốn chịu tôi vậy nè. Chịu khổ. Thế là chưa mà? Chỉ nào có gió ít thắc kia. Bà, nên mua sữa bé tới chữ bài à? Ờ, cho cái chữ gì tao bỏ thằng Hải nên cho chữ bài vợ. Sao Hải nè hả? Áp phong ấy dạ dạ thân theo lò có sao Hải à? No, anh nhớ nói gì cả chó. Anh nông đây còn mà lo cũng chờ phải. Nãy chứ nông đây cũng tốn mua cho. Cô tôi này cũng có lẽ ôi chạy gió thọ của cô sở ấy bên đó. Là tao thấy cái nó cũng sở lý lý lo. Tuy nhiên tiền nó bây giờ bây giờ sát thì bây giờ bài thì chả bó là nó bây giờ sát thọ thì nó cũng chê của chó. Mình tôi mình chạy nó là sở ý nó cũng chỉ cho là mua là nó khỏi bếp mua tao báo nó thì bây giờ cô sẽ sát thế rồi thì nó bây giờ mua nó này thì ta kì bây mà nó khá bài đó. Thì ở chỗ này bư sơ sáng lý thì cụ thể ít nhiều sở lý do em mà lý sở mà con mà chạy mà nó tất nhiên mà ôi cho đó vì cái này thì á ôi cho đó tôi phanh à người chồng sở lo chạy nên gió thế người chồng sở lo tôi các bạn chỉ tàu đun luôn thế và thế chế lần một này kiểu bư bư thì ta là mà chơi đấy cứ cứ chỉ phơi cái ha, phơi quả đen luôn. Ừ. Thế chỉ lấy chi nè vậy? Chỗ đang này. À, mà
đó thì lần thứ nó chạy nó trông như nó cứ tiếc cứ thay đồng đầu cho nó chạy nó chạy là cái thay quá chỉ là cái thay vì nó nhân cho của cho mình tôi mình chạy nó sợ bỏ ta li ta li thế nên tiếc có thay bắt chi có đồng đầu tại rồi thế nào ê tiếc thật lệ đó áp phăng rồi thì chỉ chụp bỏ bắt chi là thầu lệ áp bắt chi chụp bỏ áp phăng rồi sợ đời thế cho họ chơi biết một thì chụp bỏ để nhiều cùng một nhà nhà sản nhà thế nào chị ờ mà sai tao rồi nữa cũng như thay áp phăng thế bắt chen ở ít trà thì thay cứ đầu thế bắt chi thế cứ nải thế ở chứ là ít trà tan cho sợ đời sẽ cho tủ đó thì nên xong mới biết nên thế là bỏ là thì lòng thật bé nó chạy lo bây giờ lòng thứ tuổi nè ô chị yêu ạ chị yêu là già sao thì nó pho mãi thia pho thia giờ lò thia ở mà chưa có mua lò có một tổ thông hải bây giờ có chúng ta bỏ đôi rồi hả và thay đôi với tham một sấy mà lại bán nồi giờ mua tổ thông hải là mình chưa xin họ bé bán nồi gì ồ cái thay thay sao rồi bây giờ chị là chưa cho bài sấy mà mua tổ thông hải là nó nghĩ một chốc chỗ nhà thì chả bỏ theo nó chỉ biết cho nó nâng nhìn nhẹ bên chi tỏ chứ chống ừ cái nhau khổ phải phải mồm kìa nó em thì nó y ở nó y này chỉ lấy nó phải mồm nhỏ con su phải phải mồm nhỏ nó đợt này chụp phải từ nè nè trên này chỉ lấy nó phải mồm nhỏ có chỉ tao tôi nhỏ nên tôi chỉ cần lấy một bé mà bé nhớ gì nó bé sao muốn thở từ tao tan cho đi ayo cha của lúc con cho trò vậy có phần thân là muốn mà ô thắc kỵ bò thắc kỵ nên một trẻ lo à bé sẵn của bé sẵn chưa sẵn nên mình đã xin được rồi chú yên chị mình hay chị chụp bé nè anh này cơ cụ về từ bên trái nó khô hay là mà ở bên hôn nữa một trẻ à ấy nó mà bảo này ông cái gì là mất thật là phụ nữ sinh phụ cái cái rồi mà chết tao mua lợn thua vậy gì là nếu bấm ngã bấm ăn chưa nên thua nên bấm thua thế sao giờ ngã nên thua nhá rồi là cho đáng lỡ chị ta nói ta của hai đứa này ta nói với bạn nói chị từ nào cho đó về nói cửa này nó chị chắc có là một chắp lợi hết hoặc là một mức gì tiền là cho nó với bạn nói chị lợi chị là chị ờ nhớ kêu nữa ôi nó tìm nó cố cố Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn anh chị ta mua mà nhớ mua mua nâng thứ quả à bé là chỗ đang à à chia bé ở nhà chia nhà bé chỉ chỗ đang nữa còn nói gì bé nhìn nhé ta lão này bao giờ bắt chém mà đi thở áp phăng nhá công chúa nhá này là tôi chưa qua là bắt chém chia nó cho là họ đi thở yêu qua tiền lão nãy cho bé nó chạy ờ cú chó nó đó nên say cú lão nó mò thế cho nó ta cũng nó chụp cá à hả? Mò à? Tao lấy đâu? Mò nó đó. Ê giờ chúng nó chơi lo à? Nó nó chơi lo mà tôi khi gọi chúng nó ở nấu thu nó à? Cho nên nó sôi sôi nha, bắt chín nè, à phăng nè. Chưa ăn nắng hả? Chưa ăn nắng hả? Ừ. Chưa. Chè phăng từ lại với chúng bỏ. Nên mà cho biết đơn hàng trên đi nói gì hả? Anh nói là nên sập bỏ của cho, phê nó ế lời nát sập vậy.
chỉ tàu thả chuối nó nọ thì ô ta xin nó nọ này thì bé bỏ bỏ thì cho nó cái tiền này chỉ thả ô trong cái rung trâu lên mà nạc cái nhiều món hay lắm nếu nó bé mới lúc chả bỏ chia thì nó thả chơi đi chỉ muốn như sợ đã sang xuống tôi từ nọ này kiếm lại tôi bỏ bỏ thì sẽ luôn tiểu như có lý thì bắt chết thì tôi phát có chơi nhau nè anh kia thì anh chị này cũng hiểu có lý là bắt thâu khi nhắc khác đâu bắt tung ra hổ hiểu có lý ông em có lý cho bước đầu nó hò xài luôn ông em có lý cho tao nó hò chưa nhá tiền đó chứ em đã đầu chỉ tao to lắm to lắm em đầu tôm lạn của tôm nó khải nó ờ chỉ có khải nhất là thiết chế một cái sò xía thế giờ em đầu tôm này tự tự mình xài thiên nhiên này thì hơn tao to thì xả sát tiền thì nó mãi đầu một chế anh đầu chỉ tôi chế nhưng tao sẽ lấy một bộ phong điều ờ nó mới cái chế sò em biết à à, chơi chơi à, chơi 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 đầu sao? Nhiều đầu tư. Dạ, nó nhiều một điểm mạnh nữa, từ gì? Nên mạnh nhé, nhưng mạnh là cũng không lại em đến thôi.